Pab ib zaaj dlaaj neeg thaub ua thaub ntej thaub ntsuab, muaj auj nag txwv, auj nag txwv tes tug yawg tes tug yawg hu ua Nuj Nplhaib, tug puv tes hu ua Muam Paaj Plua nuav. Tes auj tug nyog nyog tes Muam Paaj Plua tas, Ab Nuj Nplhaib, ntev nuav dlaag ntxhais ub nam Nplooj Maag tuag tes ub yuav moog nrug ub nam sawv ntua, Nplooj Maag dlaaj tes nrug ub nam lawv maaj es koj kaam nuav tes koj xaa kub moog nrug ub nam nyob ob peb nub lawv maaj hab sawv ntua Nuj Nplhaib. Nuj Nplhaib tas, Ob, yog moog sis moog los mas nuav tes ub Nuj Nplhaib khwv nkaus qeej txhub tes Nuj Nplhaib ob tug moog lauj, moog nam tais yawm txwv nuav tes moog moog tes moog txug nram ntug zoov, txug nram ntug zoov tes Nam Txub nyob tim hub plawv zoov tes Nam Txub nplawm kwv tib phis phoo phis phoo tes, o, Nam Muam Paaj Plua txawm tas, Nuj Nplhaib, tim haav zoov tes muaj muaj mooj tuaj ua ntoo li, tau ntxov zuj zawg tes ub tau luag lawm, tes ob tsob qaaj nuav tes, o, Nuj Nplhaib txawm tig hlau qeej tes Nuj Nplhaib tsob qaaj tes, o, Muam Paaj Plua moog nuav no, los tsam yog mooj lauj, yog Txub lauj. Nam Txub txawm pum hlo Muam Paaj Plua tes Nam Txub txawm ib dlha moog, ib dlha taab kib tes, o, Muam Paaj Plua txawm dlha tau los yog Txub, dlha tau los yog Txub, tes txawm hu Nuj Nplhaib, O, Nuj Nplhaib, yog Nam Txub tog kub o, no tas Nuj Nplhaib hav has sab sab txhub no lawm. Nuj Nplhaib txhub qeej quav loo lawm. Tes Muam Paaj Plua rau tas, Nuj Nplhaib, yog Nam Txub o, txhob tog kub o, no las Nuj Nplhaib hav has sab sab txhub no Nuj Nplhaib txhub qeej quav lawg lawm. Tsuas txhob hlo hu, Nuj Nplhaib, yog Nam Txub os, txhob lug tog kub os, no las hav has sab sab txhub no tes, o, Nuj Nplhaib txhub qeej ntxeeg tsooj hlo lauj. Tes zag no Nam Muam Paaj Plua Nam Txub taab los kev tes Muam Paaj Plua txwv txwv laus li lauj. Muam Paaj Plua txwv txwv laus li tes Nam Txub txawm cug hlau ntsuas qaum tuaj. Tes Nam Txub txawm tas, Lug kub aub, no tes Muam Paaj Plua txawm cug cev nyo, Ub txwv kaam nkaj, no tes Nam Txub txawm tas, Au txwv kaam mas au xau sau kib koj saib mog, no tes Muam Paaj Plua saib sau kib tes Nam Txub tuaj tus los ib tog puas mooj dlawb pheej zws sau kib mas ntsuaj quas xaj qau npawv sau tes, o, zag no Muam Paaj Plua ntshai lauj, ntshai tes zag Muam Paaj Plua txawm xob xaab tes txawm nce hlo rau Txub ntsuas qaum. Tes o, Nam Txub txawm muab Muam Paaj Plua ob peb tug Txub dlaag tes tug Nam Txub txawj txaij plag kws txaij tig txaij taw, tug Nam Hov txawm cug hlo ntsuas qaum tes Nuj Nplhaib, cug hlo ntsuas qaum tes Muam Paaj Plua txawm nce hlo Txub ntsuas qaum tes Txub txawm muab Muam Paaj Plua auj tuaj tib nram qaaj tsuas ntaaj u lauj. Tes zag no auj moog txug tiam qaaj tsuas tes Nam Txub txawm moog hub kaug nab nrog haab dlev lawm. Hub kaug nab lug tes muab Muam Paaj Plua toom noj no tes Nam Muam Paaj Plua ntshab txwv laus kev txwv li tes Nam Muam Paaj Plua txawm mus nce saum luaj pob zeb, xauj xauj no ob, xauj xauj tim ntug haav no na pum xaaj mauj txwb kuab hab xwm nplua quab hawv, ob kwv tij laij laij tij tes Nam Muam Paaj Plua txawm tlig los ib dlaim nplooj txhub lauj. Txawm txhub tas, Txij li pum ntws li, txub txaij quas nraug, txwv muas paaj pluav rua qaab rua ntiv ni, txij li puj ntwg nceej. Tub txaij quas nraug, txwv muas paaj pluav rua qaab rua nteej ni no ces Xeeb Mauj Xwb Kuab Xeem Nplua Quab ob tug nauv lawm. Ob tug nauv ces txog hnub Nam Xwm, Xeem Nplua Quab hawv Xwm mas yog tij laug, Nam Xeeb ces yog kwv. Ces Nam Xwm has Xeeb tas, Yej, muaj ib tug puj, ib tug tshub tshub nplooj tid li lawm, ob nauv tsi nauv no Xeeb. Ua nauv mas, ob nauv has caag? Ua nauv has tas, Txij li puj ntwg li, tub txaij quas nraug, txwv muas paaj pluav rua qaab rua ntiv ni, txij li puj ntwg nceej. Tub txaij quas nraug, txwv muas paaj pluav rua qaab rua nteej ni no. Ua noog has li hauv lawm es, ua noog yog li hab lawm es, ib tau nyuj los, ib tau nyuj ib moog txiv, ib moog txiv es ib moog hu tsav, ib xwm moog saib yog neeg los yog dlaab. Yog dlaab no tes tseg, yog neeg los no mas wb coj lug koj yuav no tes Xeeb li tes, Xeeb Mauj Xwb Kuab Xeem Nplua Quab hawv ob tug rau nyuj lauj, ob tug rau nyuj tes ob tug txawm moog txiv, moog txiv tes ob tug txawm moog hu tsav. Tes ob tug txawm ib leeg txwv txeej txog tes ob tug moog lauj, txog ntsem tim luaj qaab tsua kws tshub tshub nploov tes ob tug moog, moog moog tes zag nuav txawm ob tug moog txug tim qaab tsua tes zag nuav es ob tug moog dlhau lawm tes muaj ib tug noog qaub qwg txawm quaj tas, qaub qwg qham qham, qaub qwg qham qham, muas paaj pluav nyob tsob taum qaab lawm. Qaub qwg qham qham, qaub qwg qham qham, muas paaj pluav nyob tsob taum qaab lawm no tes, Xeeb Mauj Xwb Kuab Xeem Nplua Quab hawv ob tug tsua, Yej, mas noog tas muas paaj pluav nyob tsob taum qaab sub no le, wb tso khaab saib. Ob tug tsua tso kaj moog no, muaj ib luaj heem tsua tsua taum huv tes ob tug moog ntawd tsua taum huv, tus taum huv pauj tsua xaus no, ua cas muas paaj pluav nyob qaab tsua, muas paaj pluav nyob qaab tsua tes no no ob tug txawm tsi pum qaab caag ua los ob tug txawm tuaj tsag ib tug ceg ntoo, tuaj tsag taum ntim, tuaj tsag taum qaab, tes muaj ceg ntoo ua ntag tsua ntawm muas paaj pluav xub ndlav. Ces muas paaj pluav txawm khaws nkaus xaus na ob, taum ntim los yog nab tsag, taum qaab los nab tsag, ces muas paaj pluav tau, Yej, ua caag taum ntim nab tsag, taum qaab nab tsag, leej twg tuaj txug twg ni? No tes muas paaj pluav saib hlo sau tsua no na ob, Xeeb Mauj Xwb Kuab hab Xeem Nplua Quab hawv ob tug nyob sau lawm. Tes muas paaj pluav txawm tas, Me tuam txeej txwv ob tug, ob tug tas, Yog vim koj wb txhaj tuaj xwb, tsi vim koj mas wb tub tsi tuaj mas. Tes Xeem Nplua Quab hawv tas, Muas paaj pluav, koj kaam yuav kuv tug kwv Xeeb tsi kaam no, koj kaam no mas wb cawm koj, koj tsi kaam mas tseg. No tes muas paaj pluav txawm tas, Ub, kaam xwb has, mej yog neeg es ub kaam xwb os. Ub tsi kaam tes ib ntxub tub moog hub kaug nab ntsaa tes lug tes tub tuaj muaj ub tum noj le, ub kaam xwb os. No tes Xwm txawm tas, Yog ob kaam yuav ub tug kwv Xeeb no mas wb hle phuam txuas ua ke, mas wb laim tuaj rua qaab tsuas ko mas muaj khiav lub dluab, mas wb muaj nqug rua sau tsua nuav, mas li tsuab tum tsi lug koj. No tes muas paaj pluav txawm tas, Ua li mas txuas hlua tuaj mas, mej muaj phuam txuas tuaj mas. Ob tug txawm muaj ob tug aub txuas phuam txuas ua ke, Ob tug txawm tso ob tug txuj phuav rau hub tes, mus txug hub tes muam paaj plua txawm muaj muam paaj plua luaj, muaj txuj hluav khi muam paaj plua luaj dluab tes, ob tug txawm ob leeg tuaj saub tuab nqug lauj. Nqug nqug tes muaj muam paaj plua nqug ntau plawg saub tuab tes, Nom Tsub txawm lug txug ncua lauj. Nom Tsub txawm lug txug ncua tes Nom Tsub txawm xauj ncig peb leeg ob tug txuj pum tes, txuj pum muam paaj plua tes Nom Tsub saib hlo saud txua no ob, ua cas muam paaj plua tuaj ntsug Xaj Mauj Txwj Kuab Xwm Nplua Quab hais ob tug nyob saud txua lawm. Tag zag no Nom Tsub txawm tas, mej tau peb tus qeeb lug Txwj Txau no tes ob tug tas, Txwj Txau txawm Txwj Txau li lauj, Txwj Txau no kuv tuaj peb, koj tuaj koj tuaj koj mas no tes Nom Tsub txawm tub plhawg moog tes, Nom Xwm Nplua Quab hais txawm tub txua quab Tsub qhov muag, ua Xaj Mauj Txwj Kuab tuaj ntaag rua tes Tsub tau tu ntshau. Tsub pooj plua rau hub lawm, ib txwb rua muab tug lug txug ncua rua tas, nab ncig peb leeg, txuj pum muam paaj plua lawm, xauj hlo saud txua tes nyob saud txua. Mej tau peb tug qeeb lug Txwj Txau, Txwj Txau txawm Txwj Txau li, Txwj Txau no kuv tuaj kag, tuaj mas tuaj mas. Tsub tuaj plhawg moog tes, Xwm Nplua Quab hais tuaj txua quab Tsub qhov muag, Xaj Mauj Txwj Kuab tuaj ntaag Tsub tau tu ntshau. Tes ob tug tua los, ob tug tua tua, coj Tsub, muaj txwj tsaus tug li coj Tsub, Tsub tuag taag xwb lauj. Tes ob tug txawm cov luaj seeb hab, ob tug txawm nqis moog rua qaaj txua tes ob tug txawm mus txav Tsub coj tes taw, taub hau, hab kwv tw tes ntim rua luaj seeb tes ob tug txawm kwv tes, ob tug txawm coj muam paaj plua lug tsev lauj. Coj muam paaj plua lug tsev tes lug moog rua ntuj sua tej tom peg coj moog rua yawm xeeb kom tuj los xaj yuav tes zag nuav hmov coj moog txug tes, yawm xeeb txawm tas, kuv tug tuj los xaj ntau puj lawm. Tes moog hu kwv tij tes tuaj xaj laaj, es yuav haus cawv no tes hu kwv tij taag tuaj tes xaj laaj tes yawm xeeb, yuav haus cawv mas haus cuaj nub cuaj mo, mas yuav ntxhab cuaj tug txiv qeej lawm, mas yuav txhub cuaj nub cuaj mo qeej haus cawv lawm. Yawm xeeb puaj ntxhab ntxhab, tes puaj ntxhab los yim tug xwb lauj, tshuav ib tug ntxhab tsi laus li. Tes zag no muam paaj plua txawm tag tag lug txawm lug has yawm xeeb tas, ub txwj, es mej ntxhab los txiv qeej txaus lawm? Zag no yawm xeeb tas, tsi tau txaus me nyaj os, tseem tshuav ib tug hab, ntxhab tsi laus tuaj neeg li mas no tes muam paaj plua tes muam paaj plua pauj ntsoov Nuj Nplhaib txawj txhub qeej hab Nuj Nplhaib yog nwg tug yawg. Tes nwg txawm has tas, ub txwj, ub no tas ntuj sua tej tom taug muaj ib tug hu ua Nuj Nplhaib no, txawm txawj txhub qeej haus cawv li no es, saib yog caag no mej moog hu tuaj ua ib tug txhub qeej haus cawv mas. Yawm xeeb txawm, o, yog li no tes kuv tus nyaaj xaj tuaj has li hov tes, ua li mas moog hu Nuj Nplhaib ntuj sua tej tom taug tuaj ua ib tug. Kuv ob tom qhev, yawm xeeb txawm tso ob tom qhev tuaj hu Nuj Nplhaib no tes, o, Nuj Nplhaib, tuaj ntxhab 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 Nuj Nplhaib tes, ntxhab los Nuj Nplhaib huv lub zog, ntxhab los Nuj Nplhaib lub zog tes, coj huv zog li nug tas tuav dlaaj tsi no tes, mej tuav dlaaj tsi npawg no tes, auj tom qhib tas, Ob, yawm Xeeb tug tuj laus xaaj yuav los ib tug puj es yuav txwb qeej, cuaj tug txwb qeej mus rhub qeej haus cawv no, poj ntshav los yim tug, tshuav ib tug ntshav txwv laus es has tas ntuj suav tej tom taug no muaj tug hu Nuj Nplhaib no, txawm rhub qeej haus cawv no, yawm Xeeb kuv wb tuaj hu, es nyob no paub tsi paub no ces, o, tus yawm tas, Paub mas, paub mas paub xwb mas. Hov ti kws yawm Nuj Nplhaib yawm txwv, hov ti ua tsi pum Nuj Nplhaib tus puv li es, tsi pum Nuj Nplhaib tus puv li es. Zaum no yawm txwv tas yog Nuj Nplhaib muab ntaus tuag no es, yawm txwv muab Nuj Nplhaib khauj khauj tuab tuab kaum kaum es, Nuj Nplhaib laj teb poob teev, nyuj neeg poob teev, nyaj txag poob teev, Nuj Nplhaib txawm txaus nce, Nuj Nplhaib tuaj moog ua suab zug, ua suab qhib hlawv zauj neeg lawm es. Nuj Nplhaib tsi nyob nuav a, Nuj Nplhaib nyob ntsaag zos suav a. Tes auj tom qhib tsuas, Yog no mas ib mus ntshav ntsaag suav no tes, o, Nuj Nplhaib tsuas nkaag nkaag mus txug ntsaag zos suav tes, o, ntsaag ntug zos no na, mus ntswj Nuj Nplhaib los vwm. Mus ntswj Nuj Nplhaib tes, Nuj Nplhaib tas, Ob, mej mus dlaab tsi ob tug npawg? No tes yawm Xeeb auj tom qhib tas, Ob, wb tuaj ntshav Nuj Nplhaib na, mus tsi no npawg? Ub, hlawv zauj neeg a. Ua li, nyob ntsaag nuav, paub Nuj Nplhaib tsi paub? Mej yuav Nuj Nplhaib, mej hu Nuj Nplhaib ua dlaab tsi? Yog yawm Xeeb tug tuj ntxawg laus xaaj yuav los ib tug puj, es yuav cuaj tug txwb qeej haus cawv txhub cuaj nub cuaj mo qeej no es, yawm Xeeb kuas txeev ntuj suav tej tom taug no muaj ib tug hu Nuj Nplhaib txawm txawm txhub qeej haus cawv no, yawm Xeeb kuas wb tuaj hu a. Es nyob nuav, pum kws, paub Nuj Nplhaib tsi paub no npawg? No tes ob Nuj Nplhaib txawm tas, Nuav yog ub tuaj tug hu Nuj Nplhaib xwb mas. No tes, Ua li paub txhub qeej no cas mas? Qeej no ub paub mas. Yog no mas thov ntsug ib moog lauj, mus txhub qeej haus cawv los. Nuj Nplhaib tas, Moog mas moog tau mas ob tug npawg mas xwb mas ub tuaj ua suab qhib hlais zauj neeg es, ub tseem yuav moog hlais zauj neeg a, ub tseem moog hlais zauj neeg puj suav tom neeg a. Tes ob tug tas, Ob, yog li mas ntshe wb ntsuas moog los npawg Nplhaib lauj. Tes yog wb hu tsis los moog tes wb tsob moog txug tsev los ntshe yawm Xeeb yuav kuas wb tsob qaaj tuaj hab tes wb lawv laaj tuaj li tes thov thov li, ntsug wb moog, yog yuav moog hlais zauj neeg no tes wb moog ntsug hlais hab. Ob nam qhib tes ntsug Nuj Nplhaib moog hlais zauj neeg. Hlais tes puaj ib tug 30 tes, tes puaj peb tug tes puaj tsi 90 tes lauj, tes puaj tsi ntau lug txug tsev tes yawm Xeeb ob tug qhib tes has ob nag txwb suab laug tas, Puj suav hab yawm suav lauj, tas yawm Xeeb ntuj suav tej tom peg tug tuj laus xaaj yuav los ib tug puj es yuav cov kws txawj txhub cuaj nub cuaj mo qeej no, puaj ntshav los yim tug tshuav ib tug ntshav tsi los no tas ntuj suav tej tom taug muaj ib tug hu ua Nuj Nplhaib txawj txawj txhub qeej no tes, nim no ib tug ntshav los Nuj Nplhaib tes Wb ob coj Nuj Nplhaib mus txhub qeej, ua txwb qeej no tias, yawm Suav tias, tau xwb mas, ob me tub mas xwb mas, teej yog kuv nam txwv neeg ib hmo noj kaum teg kaum teg zauj es, yuav yog xws li kws tes los 90 teg tsev no mas haj txaus noj cuaj hmo. Nuj Nplhaib tuaj mus txhub cuaj hmo qeej no ces yuav yog tes los zauj neeg 90 teg li. Puag txawm tias, yawm Xeeb, kws puj Suav yawm Suav ua li mas peb peb leeg peb ib tug txwv 30 teg, peb peb tug ces peb twb txwv los 90 teg mas. No ces Suav txawm tias, yog mej hle los 90 teg zauj neeg no ces yuav moog los moog los mas. No ces Nuj Nplhaib txawm nrug kws nim no yawm Xeeb ob tug qheb moog lauj. Moog moog ces yawm Xeeb ob tug, Nuj Nplhaib txawm tas, ob tug npawg, moog mas wb tuaj moog a, xws yog moog no wb tsis muaj khauj tsuag neeb li es ntshe wb moog ces wb tes txwv tsis mej yim leej txwb qees xwb. Ces ob tug tas, npawg, yog ob tsis muaj neeb no ces wb moog kuj yawm Xeeb muaj ib ceb khauj tsuag wb coj tuaj rau neeb. Ces puag moog moog txhua txuj kev, ob txuj kev tshuam. Moog txhua ntawm ob txuj kev, ib txuj teev tom, ib txuj nce tom. Ces txuj nce tod ces moog rua ntuj Suav tij tom peg lawm, txuj teev tod ces moog rua tom kws Nuj Nplhaib nam tes yawm txwv. Ces ntxuav ces Nuj Nplhaib tas, ob tug npawg, ua li mej moog ua ntej, mej moog ua ntej, wb moog ib plag tom haab es wb li tuaj. Zaum no yawm Xeeb ob tug qhev txawm nce toj lawm, ho Nuj Nplhaib txawm moog txhub qeej ua li moog rua tom haab ces moog rua tom nam tes yawm txwv os. Tes yawm txwv tsi nyob tsev lawm, tshuav nam tais hab tseem tshuav ib tug ua hluas ntxawm no nyob tom tsev. Tes moog tes Nuj Nplhaib txhub qeej ua loo xwb tom ua zwm moog tes Nuj Nplhaib tug nam hluas txawm, ub nam na, wb pum ib tug txhub qeej